الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد. Mor muhtaram musolman bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja bicibbar ecár nomazor baade 23 tarík, 1444 hijrir mazé onorár samne hádir óilam de e mubarak raitor mazé, mubarak zagattú, Allah subhanahu wa taalar fak zagattú, Makka Córif, Haram Córifor karib, Allah subhanahu wa taalaye toufik diye, onorár muúntu touhidor zibá silsila asé, íbar bútottu 5 lomboror sobok onorár samne boyan goríbolla bóliyoré, tóile sobok íbar unwan óilde, touhid sára Islam hondilla, asar sára góror dóilla, asar sára honó ciz baindé de yíanor dóilla. Tóile touhid sára Islam, asar sára góror dóilla, yíanor mutaallik onorár samne uggúa alemor hotár mazé rocni dhaliyum, zeén niki ore geilde dorosor mazé endilla dhalli. Tóile قال الشيخ العلامة محدث الجزيرة مفتي ديار جنوب الشيخ أحمد بن يحيى النجمي رحمه الله تعالى، قال في كتابه فتح رب العبيد: فإسلام بلا توحيد بناء بلا قاعدة. فإسلام بلا توحيد بناء بلا قاعدة. Torjuma, Al-Cékh Al-Allama Ahmad ibn Yahya An-Najmi rahimahullahu taala ye híbar kitab Fath Rabbil Abid or mazé hoiyé dé, tóile e alem ibá, ibár laqab óilde Muhaddisul Jazira hoiyére oinno ól alemor mazé mochúr, ar ibá Junub ziyán asé, doin mikkár ikkár mufti accíl, yaani ikká maruf accíl, ibár fotuwa solto, ibá uggwá alem, muhaddis, touhid edde sunnotor uore kaim accíl. Tañí kitab Fath Rabbil Abid, Sharh Kitab at-Tauhid or mazé hoiyé dé, touhid sára Islam, hóde asas sára ze honó ciz baindé fán. Tóile cékhor hotá hótom óiye. Tóile ittír ekká muktosor hotá, lekin maánir mazé beca beci balagat, fasahat, duniya zedún maáni, zedún faida ókkol, e hotá yíanor mazé gola dile, fit goille borabor óibo. Tóile mui cékhor hotár maáni mafhumor mazé rocni dhaliyóre homodde, becók ói cékhor hotá 100%, yaani cótkara borabor sóhih. Kiyólla? Aijja duniyar kune kune zodi añára sukure añçaiyóre musolmanor hálotor uzu sailé, ót gorí fariyum, onorá yó ót gorí faribá. Beca beci afsús lage, aksariyot musolmanor bútore touhidor komzuri ói zargói, touhidor komzuri ói zargói, touhidor ham ókkol homi zargói, touhidore hótom gorí féle de amol ókkol beca beci intisar ói zargói. Ín añí de cékhe hoódde no, balke Allah subhanahu wa taala ye Kuran Córifor mazé zana diyé de, "وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون." Ayator maáni mafhumor torjuma óilde, hóde Allah subhanahu wa taalar uore zetará aksariyote iman ainné, hóde aksar manúic imanottú komzur óite óite cirikor mazé mubtala ói zargói. Kolmagú mucrik ói zargói, kolma foijjé, lekin mucrik, nomaz forer, lekin mucrik, ruza raker, lekin mucrik, hoj gorer, zakat der, bála ham ókkol gorer, lekin cirikor mazé mubtala, noóile cirike akbaror mazé, noóile cirike asgaror mazé, noóile cirike hafiyor mazé mubtala. Étolla bóliyóre cékhor hotá borabor óiye dé. Baad musolmanor uzu sailé sirif hítarattú musolmanor namgán asé dé. Aró baad musolmanor uzu sailé zeén niki kuffar Kuraic ókkole zendilla goríyóre but ókkolottu magitó, but ókkolor wasila loi, wasta loiyóre Allar háre cúfaric goríbolla bóliyóre magitó, hoitó ítarare, e ham ókkol tarár bútore, musolmanor bútore aái zaigói. Yaáni e zobanor baad musolmanor uzu sailé, zettót mazé Modina Córif za, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor koboror samne zaiyóre, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú dhairek magedde musolman faiba. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor wasila loire Allattú magedde beca beci musolman ókkol faiba. Tóile kebelar uzu no óiyore, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam koboror uzu óiyore magedde beca beci musolman ókkol faiba. Endilla mazar ókkolor maze zaiyore, kobor ókkolor maze zaiyore, wolir kobor hoóiyore, dorbecor kobor hoóiyore, fir sáfor kobor hoóiyore, fir sáfottú magedde, woli sáfottú magedde, dorbecottú magedde, endilla beca beci musolman ókkol faiba. Naam, onora suk añára saile bout decor maze borro sogir musolmanor halot só, endilla Eciyar musolmanor halot só, endilla oinno mikkar musolmanor halot só, hono dec faiba né illa Saudi Arob baade mazar sára. Saudi Arob maze alhamdulillah, Allah taalaye Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah dinor tajdid goijje de, Imam Muhammad bin Saud rahimahumallah, tara duizone ijtihad goriyore e nobi wala dawot iyanor tajdid goijje de, duniyare kobor fuza hodiyan no faiba, mazar hodiyan no faiba, kobor uore kubba diye de endilla no faiba. Etolla buliyore e dec iyan nomuna, e dec iyan óilde iyanottún wahi intisar óiye de, risalat intisar óiye de, din Islam intisar óiye de. Etolla buliyore aksar decor maze sá, onora ot gori fariba, mazar ókkolor maze hondilla gorer, mazar, fir ókkolottú hondilla gori mager, folana go hondilla tabarruk hasil gorer, ein biyakkulun dekiba. Etolla aró baad musolmanor uzu saile, hítarar bútore aijó foijjonto touhidore hótom gori fele de, touhidore komzur gori fele de, touhidore nakes gori fele de, endilla ham ókkol asé, zeén niki jadugaron, jadugar, jadugaron odde, jadugaror hañsé zaiyore jadur babote ham ókkol goron, endilla boiddali goron odde, boiddor hañsé zaiyore endilla kufuri ham ókkol goron, endilla aijó foijjonto asé. Endilla gonaiyar ham ókkol, gonai de, hát saiyore, endilla saiyore, folana saiyore, tenjim, in biyakkulun aijó foijjonto musolmanor bútore tágiye goi. Endilla bodfali gore de, zettór maze gorottú niyolibo, beine bodfali mani onasi, buze de onasi óiye, nasti óiye, asti óiye, hóde hotá in. Tóile bout maincé aijó foijjonto añárar bútore táke de, to gottí niyole, uza tháile hóde aijja onasi óiye zai no faribo. Yá to hóde gottí niyolibo cómot zor diye de óile hóde aijja onasi óiye. Noóile bijili karaba giye de óile hóde onasi óiye. Folana faik dekile hóde endilla óiye. Andá dekile hóde onasi óiye. Endilla ham ókkol aijó foijjonto añárar bútore tágiye goi. Tóile endilla aró bedati zara fura, Kuran hadisor zara furare eri diyóle, rukiya shar'iyya ziba asé ibare eri diyóre, oinno bedati zara fura goron aijó foijjonto asé. Añára cóñço aijó dekí de, onora aijó boro sogir decor maze táibo, zettór maze fuar fore, hóde zare zettór maze oin dóraiyore, oinor maze hóde zal mori zibo, inor zodi hottotta uiththé de óile, inor zodi zañs uiththé de óile, hóde ibare jáñça furonle, wal iyazu billah, hóde zaribo. In hodún, induttu aiccé de akida, añárar bútore aij foijjonto tágiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zana diye rukiya shar'iyya, muawwadatain loiyore, Ayatul Kursi loiyore, Suratul Fatiha loi, Kuranor ayat ókkol loiyore, rukiya goron, nizore nize zaron, iyan hótom ói giyói, bedati gin tágiye goi. Endilla tawiz lotka de, daga lotka de, hasom fora lotka de, hasom fora bañdé de, de de, itarare za de, in biyakkulun tágiye goi aijó foijjonto. Endilla bout musolman ottú tágiye goi, endilla shirik asgoror maze beca beci musolman ókkol fori giye goi, zeén niki kosom hábicot, "من حلف بغير الله فقد كفر، وفي رواية فقد أشرك." Tóile Allah, gairullah loi kosom há beca beci tágiye goi, hóde añár fuar matá dóri hoidde, kosom háddiya. Añí góror bañdát dóri boiyore hoidde, e niyamot dóriyore hoidde, hóde hono ekkán magile hóde háram óibo, táile yián ekkán kosom, yián ekkán hóde shirik asgor, endilla hóde hono magile hóde cúor gossú óibo, táile, wal iyazu billah, hondilla ekkán foñsa lofzo, añára yián kosomor maze gola di, endilla aró bout dilla hotá ókkol tágiye goi, añárar bútore kouli, feili, endilla adot ókkol añárar bútore. Hóde denat utaile thiañ aibo, baat utaile hóde thiañ zaiboi. Gadi foille hóde, in bekkún akidare hótom gori fele dicís. Gadi zodi oro bisana ziba asé gór atikka foille, hóde gór ma gór baiyer. No raitta nok haçi no fare, dosana fugori no fare. Bout dilla in Hindur akida añárar bútore agiye goi de. Tóile zeén niki ore, endilla aró bout dilla añárar bútore ham ókkol aij foijjonto tágiye goi, in añára atai sai, añára incállah ot gori fariyum, Saudi Arabor nokcá loire añára soli faribar kucíc gori, Kuran adde sunnotor nokcá, tóile añára ot gori fariyum. Etolla buli ore, Cékhe hoiye de, touhid sára Islam, asas sára gór bañdde fán, góror dóilla. Tóile touhid no tákile, Tuáñre Islame honó halotot faida no dibou. Touhid no tákile tuáñr ebadot sóhi no óibo. Touhid no tákile tuñí jahannamor oinottú basi no faribá. Touhid no tákile tuñí jonnot foijjonto foóñsi no faribá. Touhid no tákile siratullahil mustaqimor mazé sabit kodom táki no faribá. Kiyólla? Allah taalaye añáráre foida goijjé dé sirif or sirif Allah wahdahu la sharika lahur ebadot goríballa, yani Allah subhanahu wa taalar uore touhidor fakka goríballa, touhidur rububiyat, touhidur uluhiyat, touhidur asma wa sifat, in beggúnore fakka gorí, tahkik goríyore, Allahre in mozin dakiballa buliyore, aró tamam shirikottú, shirik akbar, shirik asgar, shirik khafi, inore dhoraiyore, inottú basi táiballa Allah taalaye añárar foida goijjé dé, étolla buliyore hoóidde, touhid mozin amol goró, touhidore fakka goró, tuáñttú shirik edde shirikot foóñsade ham homi zaibogói, sunnot mozin muttabi táko, fakka goríyore, mozbut goríyore, tuáñttú bidaat edde bidaator mazé foóñsade, huzabalat, monfuza, mongót, taassubi, andá taklid, in beggún hótom ói zaibogói. Tóile acá gorí de ziín fúinni mozin foila añáre amol goríbolla toufik douk, yar baade onoráre amol goríbolla toufik douk. Yar baade ze mokta, ek mokta gan fúniyore kilip gan, oinno zonore onorá caya goríba, kiyólla tuñí yíanor mazé acoror mazé corik óiba de étolla buliyore. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.